بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum, jamaah yayasan taklim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah taala pada kesempatan kali ini kita akan sambung pelajaran kita mengerti Al-Quran surah Ali Imran, yaitu pada ayat yang ke 103. InsyaAllah ta'ala. Baik, bagi yang mempunyai buku atau Quran, silahkan buka surah Ali Imran. Ali Imran ayat yang ke 103 ya. Bagi yang ingin menggunakan buku, silahkan buka muka surat yang ke 17, ataupun bagi yang ingin menggunakan Al-Quran, silahkan boleh buka pada muka surat yang ke 63. Yes, 63. Seperti mana pada biasanya, sebelum kita memulakan kajian ini, kita akan membacakan ayat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Ini sudah kita bahas ya, sudah kita bincangkan pada minggu lepas apa apa ni makna apa ni makna kalimah demi kalimah dan tafsiran dan maksud ataupun kandungan di dalam ayat ini sudah kita perjelaslah. Baik, seterusnya wadhkuru ni'matallahi 'alaikum. Okey. Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum. Maksud dia wadhkuru dan ingatlah. Wadhkuru dan ingatlah ni'matallahi, nikmat Allah 'alaikum yang diberikan kepada kalian ataupun kepada kamu semua. Wadhkuru di sini ialah merupakan fi'il amar ya, yang menunjukkan jamak. Ini disebut fi'il amar yang menunjukkan jamak, diambil daripada fi'il madhi dzakara yadhkuru. Dzakara dia telah menyebutkan, yadhkuru dia sedang ataupun akan menyebutkan, udhkur sebutlah. Udhkur bentuk mufrad. Nah, apabila diakhirkan oleh waw sukun di akhir perkataan ini menjadi udhkuru. Ini bermaksud menunjukkan kepada orang ramai. Udhkuru, sebutlah. Nah, ya, sebutlah wahai kaum muslimin, wahai manusia. Sebutlah, ingatlah ya, ingatlah, sorry bukan sebutlah, ingatlah, mengingati nikmat Allah Subhanahu wa taala.
Ni'matallahi, ni'mat. Nah, dalam mushaf Rasul Utsmani, tak ni dia ditulis dengan tak maftuhah, tak terbuka. Ya. Nah, sebagaimana yang sudah kita ketahui, bahwasanya biasanya perkataan ni'matuni dia yang kita jumpai, kita nampak dalam apa nih, dalam bentuk tak marbutoh, ya, ni'matun. Apabila kita tengok dalam penulisan Mushaf Rasul Utsmani, dia ditulis tak maftuhah. Ni'matallahi, nikmat Allah. Ya, perkataan nikmat ini apa? Maksud dia adalah nikmat. Jadi perkataan nikmat dalam bahasa Melayu itu diserap daripada bahasa Arab ni'matun, ya. Ni'matun, nikmat, ya. Jadi apabila kita terjumpa dengan perkataan ni'matun dalam Al-Qur'an itu makna dia adalah nikmat. Oke, kemudian apabila perkataan nikmatun ini disandarkan, nah, disandarkan ataupun digabungkan dengan lafzul jalalah, dengan nama Allah Subhanahu wa taala, maka dia menjadi nikmat Allah ataupun nikmatullah. Nikmatullah bermaksud nikmat Allah, ya, bermaksud nikmat Allah. Cuma di sini perkataan nikmatani, baris dia di atas. Baris dia di atas fathah. Sebab kedudukan dia sebagai maf'ulun bihi, objek daripada perkataan uzkur. Uzkuru, ingatlah. Apa yang mesti diingat di sini? Ni'matallahi, nikmat Allah. Ya, ni'matallahi, nikmat Allah. Ini ditunjukkan kepada kaum muslimin, ya. Ditunjukkan kepada para sahabat, ya, kepada para sahabat kaum Ansar. Ya, pada sahabat kaum Ansar. Alaikum, yang diberikan kepada kalian. Alaikum, kepada kalian wahai orang-orang yang beriman, idz kuntum a'daan, tatkala kalian bermusuhan. Idz kuntum, di waktu ataupun ketika. Idz kuntum, ketika kalian, a'daan. A'daan, saling bermusuhan. A'daan ni makna dia adalah saling bermusuhan ataupun musuh. A'daan ini merupakan jamak kepada aduun. Aduun, seorang musuh, ya. Aduun, seorang musuh. Ini bentuk mufrad, ya, bentuk mufrad. Aduun, ya, bentuk mufrad. Apabila dibentuk kepada jamak, yaitu jamak taksir, jamak yang tidak beraturan, tak ada wazan tertentu untuk membuat jamak taksir, maka aduun ini dia menjadi a'da, musuh-musuh, ya, musuh-musuh. Maksudnya di sini, id kuntum a'daan, tatkala ataupun ketika kalian itu dahulu di masa jahiliyah bermusuhan. Bermusuhan. Oke, baik. Perhatikan di sini, ya. Sebagaimana sudah disebutkan tadi, bahwasanya ayat ini ditunjukkan kepada orang yang beriman, terutama kepada kaum Ansor, daripada golongan Bani Khazraj dan Aus, ya, ya, daripada golongan ataupun kaum kaum Khazraj dan Aus. Sebagaimana disebutkan dalam sirah ataupun dalam beberapa penjelasan oleh para ulama, ya, bahwasanya dahulu Madinah ini, ya, dahulu Madinah ini apa nih, sebelum Madinah ini dihuni oleh orang Arab, dia tidak apa, sorry, apa nih, dahulunya Madinah ini dihuni oleh dua golongan ataupun dua kabilah yang dikenal dengan kabilah Aus dan Khazraj. Aus dan Khazraj. Dua kabilah ini saling bermusuhan. Saling bermusuhan, mempunyai dendam, saling membenci satu sama lain. Sehingga dua kabilah ini sering berperang antara suku Aus dan Khazraj. Saling berperang, menumpahkan darah. Ya, menumpahkan darah. Mereka dua golongan ini mempunyai kekuatan yang sama, ya. Juga apa nih, rakyatnya, kaumnya lebih kurang sama juga, ya. Cuma mereka ini tidak akur, satu sama lain saling bermusuhan. Bahkan mereka selalu berperang selama sekian tahun. Kalau silap selama berapa? 220 tahun macam tu, lebih kurang macam tu lah. Nah, tengoklah nanti takut anda tersilap. Nah, coba perhatikan di sini, kalau kita tengok dalam tafsir Ibn Katsir rahimahullahu taala, ya, ayat ini, ya, sebagaimana beliau jelaskan
bahwasanya ia ditunjukkan kepada dua kaum ataupun dua kabilah Aus dan Khazraj. Ah, tengok di sini. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء إلى آخر الآية وهذه السياق في شأن الأوس والخزرج. Ayat ini ya ditunjukkan ataupun berkaitan dengan perkara ataupun urusan Aus dan Khazraj. فإنه كانت بينهم حروب كثيرة في الجاهلية. Mereka dahulu ini selalu berperang ketika zaman jahiliyah. وعداوة شديدة وضغائن وإحان وذهول طال بسببها قتالهم والوقائع بينهم. Ya, sangat bermusuhan, mempunyai dendam ya. فلما جاء الله بالإسلام فدخل فيه من دخل منهم صاروا إخوانا متحابين بجلال الله. Nah, setelah diutusnya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kedua kabilah ini menjadi satu, menjadi bersaudara, satu sama lain saling menghormati, satu sama lain ini saling memuliakan, ya, satu sama lain ini bersaudara. Yang asalnya mereka itu bermusuh, dendam, setelah diutusnya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, mereka memeluk agama Islam dan mereka menjadi saudara. Makanya di sini disebutkan fa'allafa baina qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ihwana. Fa'allafa baina qulubikum. Kemudian Allah mempersatukan hati-hati mereka. Allafa di sini makna dia adalah mempersatukan, ya. Allafa makna dia adalah mempersatukan, ya. Allafa yu'allifu ta'lifan. Di antaranya maknanya lagi mengarang ataupun melembutkan. Cuman dalam ayat ini makna dia adalah mempersatukan, melembutkan hati-hati mereka sehingga menjadi satu. Fa'allafa baina qulubikum. Kemudian kalian itu hatinya disatukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Perkataan kulubun di sini merupakan jamak kepada qalbun. Qalbun hati, kulubun hati, banyak hati. Di antara hati-hati kalian, baina qulubikum. Fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwana, lalu dengan nikmatnya, dengan kerunianya, bi ni'matihi, dengan nikmatnya. Kita terjumpa lagi dengan perkataan ni'matun sebagaimana yang sudah disebutkan tadi. Perkataan nikmatun makna dia adalah nikmat. Bi ni'matihi, dengan nikmatnya. Isim dhamir yang terdapat dalam ha di sini dia merujuk kepada Allah. Bi ni'matihi, dengan nikmatnya. Fa'asbahtum binikmatihi ihwana, kalian menjadi. Asbahtum makna dia kalian menjadi. Asbah sama dengan kana yakunu, asbaha, asbaha. Kemudian ikhwana, bersaudara. Ikhwana, bersaudara. Ikhwanan jamak kepada akhun. Akhun, ikhwanun. Kenapa di sini baris dia di atas fathah? Sebab dia menjadi khabar daripada perkataan asbahah. Asbahah ini salah satu daripada adik-beradik kanak. Adik-beradik kanak. Dia mempunyai isim, mempunyai khabar. Ikhwana di sini kedudukan dia menjadi khabar asbahah. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Karena Allah Subhanahu wa taala telah melembutkan hati kalian, maka kalian menjadi satu, menjadi bersaudara satu sama lain. Bi ni'matihi ikhwana. Ini tidak lain dan tidak bukan yaitu nikmat Allah Subhanahu wa taala yang telah diberikan kepada mereka sehingga mereka menjadi lembut hatinya, bersatu dalam satu agama yaitu agama Islam. Mutawasilina fi dzatillah, mutaawinina 'alal birri wat taqwa. Mereka satu sama lain itu saling menolong dalam kebaikan dan ketakwaan. Insyaallah tabarakar rahman. Ya. Baik. Ada sebuah hadis, ya. Di sini, baik.
فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Ini dia. وكنتم على شفا حفرة. وكنتم dan kalian. Tengok ni. وكنتم dan kalian. Kuntum dengan asbahtum ni lebih kurang sama. Makna dia adalah menjadi ataupun berada. Ya. Walaupun dia ada perbezaan lah. Kuntum dan asbahtum ni kedua-duanya merupakan fi'il madhi, ya, yang menunjukkan mukhatab, menunjukkan jamak mukhatab. Wa kuntum dan kalian berada ala syafa hufratin, di tepi jurang. Ala syafa, di tepi. Syafa ni makna dia adalah tepi, ya, tepi ataupun dekat. Tepi ataupun dekat. Hufratin makna dia adalah jurang, ya. Hufratin ni makna dia adalah jurang. Syafa hufratin, perkataan syafa ni, ya, kedudukan dia menjadi majrur, isim yang dijarkan oleh ala. Syafa. Cuman tanda jar dia dengan kasrah muqaddar. Sebab isim ni apa ni? Isim ni merupakan isim muqaddar ataupun yang disebut dengan isim mangkus, ya, mangkus ke maksud. Tengok lagi nanti. Ya, perkataan syafa ni dimudafkan kepada hufrah. Syafa hufratin, di tepi jurang. Jurang apa yang dimaksud di sini? Adakah jurang yang berada di antara dua gunung ataupun jurang yang ada di bumi? Bukan. Yang dimaksud jurang di sini adalah minan nari, neraka. Jurang neraka. Jurang neraka. Wa kuntum ala syafa hufratin minan nar, dan kalian di waktu itu berada di tepi jurang neraka. Ini apa maksudnya? Yang berada di tepi jurang neraka nih. Fa'anqadhakum minha, lalu dia menyelamatkan kamu minha, daripadanya. Anqadha di sini merupakan fi'il madhi, ya, mengikut wazan anqadha, mengikut wazan af'ala. Ya, fi'il madhi. Makna dia anqadha, menyelamatkan. Lalu dia menyelamatkan. Siapa yang menyelamatkan di sini? Allah. Ya, fa'il dia, ya, fa'il dia disimpan mentakdir huwa, yang merujuk kepada Allah. Fa'anqadakum, lalu dia menyelamatkan kamu. Kamu yang dimaksud di sini adalah kaum Ansar. Ya, kaum Ansar yang terdiri dari suku ataupun Bani Aus dan Khazraj. Minha, daripadanya. Ha di sini merujuk kepada an-nar, pada neraka. Ya, ha merujuk kepada an-nar. Sebab an-nar ni termasuk daripada isim muannas. Minha, daripadanya. Minha, daripadanya. Baik, apa yang dimaksud dalam ayat ini? Sebagaimana yang sudah kita ketahui, bahwasanya suku Aus dan Khazraj ini saling bermusuhan, ya, saling bermusuhan. Mereka di waktu itu belum lagi beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mereka adalah orang-orang yang kafir, selalu berperang, ya, selalu berperang tanpa alasan yang dibenarkan, tanpa kebenaran, ya. Mereka merebut kekuasaan karena permusuhan dan sebagainya. Ya, ketika itu mereka ini melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Menumpahkan darah adalah perkara yang dilarang. Ya, dan maka ketika itu mereka ini hampir terjerumus ke dalam neraka atas perbuatan mereka. Selain itu, mereka adalah orang-orang kafir, tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika mereka hidup dalam kekafiran mereka, ya, dan dalam kederhakaan dan kemaksiatan mereka, maka mereka akan masuk ke dalam neraka. Dan ketika itu mereka sudah mendekati untuk masuk ke dalam neraka. Tetapi apabila datang baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan dakwah yang hak, dakwah tauhid, syariat, membawa syariat Islam, maka baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyelamatkan mereka daripada terjerumus ke dalam neraka. Inilah yang dimaksud wa kuntum ala syafa hufratin minan nari fa'anqadakum minha. Kalau kita tengok dalam tafsir Ibn Katsir rahimahullahu taala, tengok ni. Wa kanu ala syafa hufratin minan nari bisababi kufrihim, dan mereka berada di dekat ataupun di tepi jurang neraka disebabkan oleh kekafiran mereka.
Fa'ab'adakumullahu minha, lalu Allah menjauhkan mereka daripada neraka itu. Anhadakum lil iman, dengan mereka diberikan hidayah kepada keimanan. وقد امتن عليكم بذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم قسم غنائم Hunain. Itu dibuktikan ya oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila mereka itu diberikan bahagian harta daripada hasil peperangan ketika peperangan Hunain. Ya, ketika peperangan Hunain ini kaum Ansar ini berjaya ya, berjaya mendapatkan harta rampasan. Nah, sehingga baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memberikan harta itu kepada melebihkan harta itu sebahagian daripada sebahagian yang lain. Fa'ataba man 'ataba minhum ya lamma faddala 'alaihim fil qismati bima arahu Allah. Maka sebahagian daripada mereka mencela, tidak terimalah sebab sebahagian yang lain diberikan harta yang lebih oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi sebagian kaum Ansar ini dia merasa tidak ridha lah sebab ada yang dilebihkan, pembagian harta itu dilebihkan kepada yang lain. Jadi yang diberikan bagian sedikit ini dia macam kurang ridha, ada yang mencela macam. Fakhatabahum faqala, kemudian baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berkhutbah memberikan nasihat kepada mereka. Baginda berkata, ya ma'syarul ansar, wahai ansar, alam ajidkum dhullalan fahadakumullahu bi. Tidakkah kalian dahulu ya berada dalam kesesatan, lalu Allah Subhanahu wa taala mengutus aku untuk memberikan hidayah kepada kalian? Wa kuntum mutafarriqina fa'allafakumullahu bi. Dan dahulu kalian menjadi kaum yang bercerai-berai, saling bermusuhan satu sama lain. Fa'allafakumullahu bi. Lalu kalian menjadi satu. Ya, menjadi satu gara-gara aku. Sebab aku. Wa'ala tanfa'unakumullahu bi. Dan dahulu kan itu orang-orang yang miskin. Kemudian Allah menjadikan kalian itu orang yang kaya. Kullama qala syai'an qalu Allahu wa rasuluhu aminun. Nah, perhatikan di sini. Jadi mereka ini ditegur oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Wahai sahabat Ansor, apa yang kalian kurang sebetulnya? Kata baginda Nabi. Dulu kalian, kenapa kalian merasa kurang terhadap rampasan, terhadap harta rampasan yang aku bagi dengan kalian? Ya, kenapa di antara kalian ada yang tidak terima? Padahal, apakah kalian tidak ingat dahulu ketika kalian itu menjadi orang yang kafir? Lalu Allah mengutus aku kepada kalian untuk kamu menjadi orang yang beriman kepada Allah. Engkau mendapatkan hidayah. Dan dahulu kamu ini adalah orang yang bercerai-berai, saling berperang satu sama lain. Dan sekarang kamu menjadi satu, bersaudara, ya, bersaudara satu sama lain, menghormati, mengasihani, menyayangi. Dan dahulu kalian adalah orang yang miskin, sekarang kalian menjadi orang kaya. Lalu nikmat apa yang kalian kurang? Ini kata baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kepada mereka. فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Oke, seterusnya. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تتقون. Demikianlah. كذلك demikianlah. يبين الله لكم آياته. Allah menjelaskan ayat-ayatnya kepada kalian. Yubayyinullahu, yubayyinu di sini merupakan fi'il mudhari daripada fi'il madhi bayyana yubayyinu. Bayyana dia telah menjelaskan, yubayyinu dia sedang ataupun akan menjelaskan. Yubayyinu merupakan fi'il mudhari. Setiap fi'il pasti ada kata fi'il. Nah, ini dalam bahasa Arab nih antara fi'il dan fa'il nih dia tidak boleh dipisahkan ya. Maksud dia setiap ada fi'il mesti ada fa'il. Setiap ada fa'il mesti ada fi'il. Yubayyinu di sini fa'il dia adalah Allah. Siapa yang menjelaskan di sini? Allahu Allah. Ini fa'il dia. Allahu fa'il kepada perkataan yubayyinu. Yubayyinullahu. Ya, demikianlah Allah menjelaskan apa di sini? Ayatihi, ayat-ayatnya. Ayatihi kedudukan dia menjadi maf'ul daripada perkataan yubayyinu. Ayatihi, ayat-ayatnya.
Dan isim dhamir di sini merujuk kepada Allah. Ayatihi, ayat-ayatnya. Lakum, kepada kalian. La'allakum tahtadun, agar kalian itu mendapatkan petunjuk. La'allakum tahtadun, agar kalian itu menjadi orang-orang yang mendapatkan petunjuk. La'allakum tahtadun, agar kalian itu mendapatkan ataupun menjadi orang-orang yang mendapatkan petunjuk ataupun mendapat petunjuk. Tahtadun, ya, la'allakum tahtadun. Baik. Kemudian pada ayat yang ke-104. وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. Ayat ini berkaitan dengan kewajiban kaum muslimin secara umum. Setiap orang yang beragama Islam, beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah, dan mempunyai ilmu, maka wajib bagi mereka untuk berdakwah. Ya, berdakwah, menyampaikan yang hak, al-amru bil ma'ruf, dan mencegah yang mungkar, melarang yang mungkar, yaitu an-nahyu 'anil munkar. Ini ayat dia. Kewajiban bagi kaum muslimin untuk sentiasa berdakwah, mengajak kepada kebaikan dan melarang sesuatu yang mungkar. Di sini Allah Subhanahu wa taala berfirman, wal takum minkum. Ini fi'il mudhari. Wal takum minkum ni, wal takum ni fi'il mudhari. Tapi makna dia adalah amar, suruhan. Ya, makna dia adalah amar, menyuruh. Oke. Wal takun, hendaklah. Ya, makna dia adalah hendaklah. Hendaklah ada. Hendaklah ada. Oke, takun di sini merupakan fi'il mudhari. Asal dia takunu, kan? Asal dia takunu. Daripada fi'il madhi kana yakunu. Takunu. Oke. Takunu berada ataupun ada ataupun jadi. Oke. Apabila dimasuki oleh lam, lam di sini, lam yang sukun nih, ini disebut lam amar. Ya, ini disebut lam amar. Lam amar salah satu daripada amil jawazim, huruf jazm yang menjazmkan fi'il mudhari. Ya, yang menjazmkan fi'il mudhari. Jadi takunu ni apabila dimasuki oleh lam amar, maka dia akan berubah. Apa perubahan dia? Perubahan dia ialah huruf yang akhir ini dia disukunkan, dibaca takun. Lepas tu waw dihilangkan. Ya. Lepas tu waw dihilangkan. Maka dia akan menjadi wal takun. Wal takun. Wal takun. Ya, sekarang kita timbul soalan, kenapa lam di sini sukun? Sepatutnya dia adalah li, kan? Sepatutnya biasanya apabila lam amar masuk kepada fi'il mudhari, dia dibaca li. Li takun. Ataupun liyadrib Ahmad. Hendaklah Ahmad itu memukul. Ya. Ataupun liyaktub. Hendaklah dia membaca. Liyusalli, hendaklah dia solat. Kenapa di sini lam disukunkan? Ya, lam di sini disukunkan supaya dia dibaca dengan mudah, dapat dibaca dengan mudah. Sebab kalau dibaca wali takun dia agak berat. Seperti mana yang disebutkan oleh Imam Ibn An-Nuhas dalam I'rabul Quran yang dikarang oleh beliau ni. Okay, boleh kita tengok wal takum minkum ni, ya. Ya, wal takun amrun, kata beliau amrun. Wal aslu walitakun, asal dia adalah walitakun. Fudhifatil kasratu li saqliha. Ya, kasrah ni dia dihilangkan. Baris kasrah li ni dia dihilangkan. Karena dia berat untuk diucapkan, berat. Li takun. Orang Arab ni dia tak suka berat apabila membaca perkataan. Jadi lam ni dia disukunkan. Cuman kalau kita baca ni, kalau kita insyaAllah boleh je kita baca li takun. Tak ada yang berat pun. Cuman kata orang Arab ini macam berat. Jadi lam ini dihadaf. Sorry. Baris kasrah ini dibuang, dihilangkan. Wa hudhifat dhammatu minan nun lil jasmi. Dan nun ini baris dhamma pada huruf nun ini dia juga dihilangkan. Nun ini dia digantikan dengan sukun
Wa hudhifatil wawu liltiqa'i sakinin, dan waw ini juga dihilangkan karena dia bertemunya dua huruf yang sukun. Maka dia menjadi wal takun. Asal dia wali takun. Jadi lam di sini disebut lam amar. Yang apabila masuk kepada fi'il mudhari dia berfungsi menyuruh al-amr. Padahal fi'il amar itu mempunyai wazan tersendiri, ya, mempunyai pattern tersendiri. Cuman apabila fi'il mudhari ini dimasuki oleh lam amar, lam yang berfungsi untuk menyuruh, maka fi'il mudhari tersebut otomatis menjadi amar. Wal takun, dan kendaklah ada minkum ummatun, segolongan umat, minkum daripada kalian. Ummatun ini kedudukan dia menjadi isim takun, ya, isim takun. Isim takun, ya, ummatun menjadi isim takun. Hendaklah ada segolongan umat minkum daripada kalian, yad'una ilal khairi, menyeru, ilal khairi kepada kebaikan, ilal khairi kepada kebaikan, ilal khairi kepada kebaikan. Wa ya'muruna bil ma'rufi, perkataan yad'una di sini merupakan apa nih, disebut fi'il mudhari yang menunjukkan jamak, ya, yang menunjukkan jamak, ya, karena di sini diakhirkan oleh waw dan nun. Mana-mana fi'il mudhari yang diakhirkan oleh waw dan nun, waw sukun dan nun baris fathah, ini menunjukkan jamak. Yad'una, mereka menyeru, mereka mengajak. Daripada fi'il madhi da'a yad'u. Ilal khairi, mengajak kepada perkara apa? Ilal khairi, kepada perkara kebaikan. Ilal khairi, kepada perkara kebaikan. Ini yang pertama. Dakwah itu ada dua. Konsekuensi dakwah itu ada dua. Bukan konsekuensi. Isi ataupun dakwah itu ada dua. Yang pertama, al-amru bil ma'ruf. Menyuruh untuk berbuat sesuatu yang baik. Ya. Sebagaimana yang disebutkan di sini, wa ya'muruna bil ma'rufi. Yang kedua, an-nahyu anil munkar. Mencegah sesuatu yang mungkar. Sebagaimana disebutkan di sini, wa yanhauna 'anil munkar. Nah, jadi dalam ayat ini, wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair. Ini adalah perintah kepada kaum muslimin. Setiap kaum muslimin yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan mereka memiliki ilmu agama untuk berdakwah, maka mereka mempunyai kewajiban untuk menyampaikan sesuatu yang hak. Untuk berdakwah wajib. Karena hukum berdakwah ini adalah fardhu ain. Setiap daripada kita wajib berdakwah, menyampaikan sesuatu yang hak. Jika kita mempunyai ilmu, ya, jika kita mempunyai ilmu. Wa ya'muruna bil ma'rufi, dan memerintah ataupun menyuruh bil ma'rufi, perkara yang ma'ruf. Perkara yang baik. Wa ya'muruna, dan memerintah ataupun menyuruh. Ya'muruna ini sama dengan yad'una, disebut fi'il mudhari yang menunjukkan jamak karena diakhirkan oleh waw dan nun. Bentuk mufrad dia adalah ya'muru, ya'murani bentuk kedua, bentuk jamak ya'muruna. Mereka semua menyuruh bil ma'rufi, kepada kebaikan, perkara yang ma'ruf. Ma'ruf. Jadi ma'ruf dalam bahasa Melayu itu diserap daripada bahasa Arab ma'rufun, yang merupakan isim maf'ul daripada perkataan arafa ya'rifu, arafa ya'rafu, arafa ya'rafu ma'rufun, yang diketahui, perkara baik yang diketahui. Wa yanhauna, dan mereka mencegah, melarang. Ini pun sama, juga disebut fi'il mudhari, ya, yang diakhirkan oleh waw dan nun, ataupun yang disebut dengan af'alul khamsah. Yad'una, ya'muruna, yanhauna, ini disebut af'alul khamsah. Mencegah daripada apa? Anil munkari, daripada perkara yang mungkar. Wa yanhauna 'anil munkari, dan mencegah daripada perkara yang mungkar. Ini kewajiban bagi kita semua sebagai orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Semua orang Islam, ya, mereka diwajibkan untuk berdakwah, mengajak kepada kebaikan dan melarang pada kemungkaran. Baik, kita boleh tengok tafsir dalam tafsir Ibnu Katsir rahimahullahu taala.
Saya di sini fokuskan kepada tafsir Ibnu Katsir ya, supaya penjelasan tidak terlalu panjang. Nah, apa yang dimaksud di sini? Wal takum minkum ummatun ay muntasibatun lil qiyam bi amrillah, yaitu bersedia untuk menegakkan urusan Allah Azza wa Jalla fi da'wati ilal khairi, dalam berdakwah kepada kebaikan, wal amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkari, menyuruh kepada kebaikan dan mencegah ataupun melarang kemungkaran. Jadi jelas ayat ini menjelaskan kepada kita semua tentang kewajiban bagi orang Islam untuk sentiasa berdakwah, mengajak kepada kebaikan dengan cara menyuruh untuk berbuat baik dan melarang daripada perkara yang mungkar. Ya. Wa ulaika humul muflihun qala ad-Dhahhak, dan mereka adalah orang-orang yang apa nih? Orang-orang yang berjaya. Ad-Dhahhak berkata, hum khasatus sahaba wa khasatur ruwat, yakni al-mujahidina wal ulama. Oke, apa? Ini oke. Baik, di sini ada salah satu tafsiran yang disebutkan oleh apa nih? Oleh Imam Ibnu Katsir, wa qala Abu Ja'far Al-Baqir. Abu Ja'far Al-Baqir ya berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal takum minkum ummatun yad'una ila al-khair. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca ayat wal takum minkum ummatun yad'una ila al-khair, thumma qala, kemudian baginda berkata, al khairu ittiba'il qur'ani wa sunnati. Apa yang maksud al khair di sini? Al khair itu maksud dia ittiba'ul Quran, mengikuti Al-Quran, wa sunnati, dan sunnahku. Ya, hadis ini dikatakan oleh Ibnu Mardawi. Nah, kemudian di sini wal maqsudu min hadhihi al-ayah an takuna firqatun min al-ummati mutasaddiyatan li hadha sya'ni. Maksud daripada ayat ini bahwasanya mesti ada segolongan dari kaum dari segolongan umat Islam yang bersedia untuk menegakkan dakwah, untuk menegakkan perkara ini. Wa in kana dzalika wajiban ala kulli fardin minal ummati bihasbihi, meskipun itu wajib bagi setiap seseorang daripada umat umat Islam. Kama sabata fi sahih Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana yang disebutkan dalam sahih Imam Muslim bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi." Ini kewajiban dia, ya. Hadis yang menjelaskan tentang wajibnya berdakwah. Berdakwah mencegah yang mungkar. Sesiapa yang melihat di antara kalian suatu kemungkaran, falyughayyir biyadihi, maka hendaklah dia merubah dengan tangannya. Ya, merubah dengannya. Kalau dia mampu merubah dengan tangannya, dengan kekuasaan yang dimilikinya, maka lakukanlah. Fa illam yastati' bilisanihi, kalau dia tak boleh merubah kemungkaran itu dengan tangannya ataupun dengan suatu kekuasaan, fa bilisani, maka sekurang-kurangnya dia maka sekurang-kurangnya dia menegur dengan lisannya, menasihati, ya, membetulkan, ya, menjelaskan bahwa perkara itu adalah mungkar, bahwa perkara itu adalah yang dilarang, dijelaskan. Fa illam yastati' fa biqalbi, kalau tidak dapat mencegah kemungkaran itu dengan menggunakan lisan, dengan cara menasihati, dengan cara memberikan penjelasan daripada ayat Al-Qur'an dan Sunnah, fa biqalbi, maka setidaknya sekurang-kurangnya ialah dengan hati. Ingkari dengan hati bahwa itu adalah kemungkaran. Wadzalika adhaful iman, ya, dan mengingkari perkara mungkar dengan hati ini merupakan iman yang paling lemah. Tingkatan iman yang paling lemah. Baik. Di antaranya lagi kewajiban bagi kita untuk berdakwah, menegakkan sesuatu yang ma'ruf dan mencegah yang mungkar. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda daripada hadis yang diriwayatkan oleh Hudzaifah bin Al-Yaman, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Walladzi nafsi biyadihi la ta'murunna bil ma'ruf." Demi jiwaku, ya, demi zat, ya, sorry, bukan demi jiwaku. Demi zat yang jiwaku berada di tangannya.
La ta'murunna bil ma'ruf, kalian akan menegakkan yang ma'ruf, wa la tanhawunna 'anil munkar, dan mencegah perkara yang mungkar. Nah, kalau kalian tidak amar ma'ruf, tidak melakukan amar ma'ruf, dan tidak pula mencegah yang mungkar, apa konsekuensi dia? Aw la yushikanna Allahu ay yab'atsa 'alaikum iqaban min indi. Ataupun kalian akan ditimpa siksa, ataupun Allah Subhanahu wa taala akan mengirimkan kepada kalian siksa daripadanya. Inilah konsekuensi apabila meninggalkan amar ma'ruf dan nahi munkar. Summa la tad'unnahu fala yastajib lakum. Apabila kalian ditimpa musibah, maka kalian akan berdoa kepada Allah di mana doa kalian tidak akan diterima. Wal iyadu billahi taala. Ini sudah jelas. Dua hadis yang disebutkan tadi beserta ayat yang kita pelajari ini merupakan dalil dan landasan bagi kita semua untuk berdakwah, mengajak manusia kepada kebaikan, ya. Tidak hanya mengajak kebaikan, sebab dakwah itu ada dua. Mengajak kepada kebaikan dan mencegah kemungkaran. Ya. Apabila kita hanya menjalankan salah satu daripada dakwah ini, berarti dakwah dia tidak seimbang. Ya, dakwah yang sesuai ataupun yang sempurna adalah al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, dan dia tidak perlu takut kepada cacian manusia karena dia berdakwah mencegah sesuatu yang mungkar. Ya, kalau kita berbicara ataupun berbincang tentang apa nih, tentang cacian ataupun celaan ataupun rintangan cabaran daripada manusia ketika mereka berdakwah, maka baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam merupakan seseorang yang paling banyak rintangan, yang paling banyak cabaran, yang paling banyak cacian dan celaan di dalam berdakwah. Masya Allah, tabarak rahman. Nah, kalau kita tengok dalam sirah, macam mana baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ya ketika berdakwah kepada orang Quraisy, ada yang dilempari dengan apa nih, dengan kotoran unta, kemudian leher baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diinjak, kemudian baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dilempari dengan batu, ya. Belum lagi sahabat-sahabat yang lain, ya. Ada sahabat yang diletakkan di atas api, ya. Kemudian ada sahabat yang diseret di padang pasir dan sebagainya. Ya Allah. Ini dakwah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berdakwah ke kota Taif selama 10 hari, baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidak mendapatkan hasil apapun. Justru baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang didapati ialah musibah. Ya, beliau dilempari batu sehingga kakinya mengeluarkan darah yang banyak. Inilah kalau kita berbicara tentang dakwah. Jadi pada masa kini kalau kita ingin berdakwah jangan takut. Yang penting kita ada ilmu, ya, ada ilmu, ada keberanian, wajib kita berdakwah sesuai dengan kemampuan kita. Kalau kita tidak mampu, itu tadi, ya, kita ingkari dengan hati. Tak mampu dengan kekuasaan, dengan tangan, tak mampu dengan lisan, ingkari dengan hati. Nah, baik. Wa ulaika humul muflihun. Kemudian pada ayat yang ke-105, ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءكم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. ولا تكونوا, dan janganlah kamu menjadi. ولا تكونوا, dan janganlah kamu menjadi. La takunu, la di sini merupakan la nahi, la yang bermakna melarang. Takunu merupakan fi'il mudhari, asal dia takununa. Asal dia takununa. Takununa kalian menjadi. Ya, takununa kalian menjadi ataupun berada. Apabila dimasuki oleh la nahi wala takunu, dan janganlah kamu menjadi. Menjadi seperti apa? Kalladina, seperti orang-orang yang. Kalladina, seperti orang-orang yang tafarroku, bercerai-berai. Ka di sini, ya, ka ini disebut huruf jar. Huruf jar yang bermakna litasbih, menyerupai. Kalladzina, seperti orang-orang. Tafarroku, bercerai-berai. Tafarroku ini merupakan fi'il madhi yang menunjukkan jamak karena diakhirkan oleh wawu jamak. Bentuk mufrad dia tafarrokoh. Tafarrokoh, dia bercerai-berai.
Apabila diakhirkan oleh waw jamak tafarraqu, mereka bercerai-berai. Nah, yang dimaksud mereka di sini adalah ahlul kitab. Ahlul kitab, Yahudi dan Nasrani. Wakhtalafu, dan berselisih. Wakhtalafu, dan berselisih. Berbeza pandangan, berbeza pendapat, berbeza aliran. Wakhtalafu, dan berselisih. Min ba'di ma ja'ahumul bayinat. Setelah datang kepada mereka. Min ba'di ma ja'akum, setelah datang kepada mereka. Ja'ani datang. Min ba'di ma, setelah datang. Ma ja'ah, setelah datang hum kepada mereka. Hum di sini kedudukannya menjadi maf'ul. Isim dhamir yang kedudukan dia menjadi maf'ulun bihi. Dan hum di sini merujuk kepada alladzina tafarraqu. Al-bayyinatu, yaitu tanda-tanda yang jelas, bukti-bukti yang jelas. Al-bayyinat di sini kedudukannya menjadi fa'il daripada perkataan ja'a. Apa yang datang kepada mereka nih? Yaitu bukti-bukti yang jelas. Wa ulaika lahum adzabun azim. Wa ulaika, dan mereka itu. Wa ulaika, dan mereka itu. Mereka itu ini maksud alladzina tafarraqu wa ikhtalafu. Lahum adzabun azim, mendapat siksa yang amat mendapat siksa yang amat besar. Nah, kalau tengok dalam terjemahan dia, azimun apa ya? Apa yang sesuai. Walahum adzabun azim, dan mereka mendapatkan azab yang berat, yang berat. Terjemahan yang berat, terjemahan yang sesuai, yang berat ataupun yang besar ya. Tidak lain ialah neraka. Nah. Oke, baik ya. Baik, untuk penjelasan ayat yang 105 ini insya Allah kita akan sambung pada minggu depan. Kita sudah mempelajari tentang makna ayat kalimat demi kalimat dalam ayat yang ke-105 ini. Insya Allah penjelasan dia, tafsiran dia kita akan bincang pada minggu hadapan insya Allah taala. Naam, hada wallahu taala alam. Aqulu qawli hada astaghfirullah al-azim li wa lakum. Fa in kana sawaban fa min Allah wa in kana khata'an fa minni wallahu wa rasuluhu bari'an. Subhanakallahumma wa bihamdika أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين.